Qaqortup eqqaani nanoq ima qanillitigalugu ippassaq assilisaqattaarneqartoq immamiittorlu umiatsiamiit attuuaneqartoq Inuit Attaveqatigiiffiani Facebookimi malinnaasut arajutsisimanavianngilaat. Tamannali inerteqqutaammat politiilersuussisoqarpoq. Akiligassiissutigineqarsinnaavoq taavalu arlaleriarlutit unioqqutitsisimaguit arsaarinnissutit tiguneqarsinnaalluni ukua sakku atorneqartut imaluunniit umiatsiaq. Sisamanngornermi aprilip 18-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni akuersissutigineqanngippat Kim Kielsen aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisutut tunuarniarluni oqarnera allatut iliuusissaarunnerusoq KNR-ip politikkikkut naliliisartua Ineqi Kielsen isumaqarpoq. Aalisarneq pillugu inatsisissaq akuerineqanngippat maanna aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuusoq Kim Kielsen naalakkersuisutut tunuarniarluni KNR-imut oqaatigaa. Taava naalakkersuisut tunuartissaassuugut pinngitsoornani. Ila taava sullarlussimavunga. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup taama oqarnera iliuusissaarunnermik takutitsisoq KNR-ip politikkikkut naliliisartua Ineqi Kielsen isumaqarpoq. Kim Kielsenip inuttut massakkut politikkikkut nukinnik atulerpai, tassa oqariartuutigalugu una iluatsinngikkuniuk taava nammineq naalakkersuisutut issiaannarniarnani. Naalakkersuisooqatigiillu Inuit Ataqatigiit Siumullu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq ilalinngippassuk Kim Kielsenip naalakkersuisooqatigiinnut ilaliinera killeqalersinnaasoq Ineqi Kielsenip nalilerpaa. Naatsorsuutigisinnaavarput naalakkersuisooqatigiinni ilalersuinera killeqartorujussuanngortussaasoq. Aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuut sapaatit akunnerata siuliani sisamanngormat siullermeerneqarmat aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliamut suliassanngorlugu innersuunneqarpoq. Taannali Inatsisartuni akuerineqanngippat qinersinermik kinguneqaratarsinnaasoq Ineqi Kielsen oqarpoq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut akuersissutiginngippassuk kingunerisinnaavaa naatsumik oqaatigalugu qinersineq. Inatsisissallu taamatut isikkoqarluni akuerineqarnissaa anguniarlugu Kim Kielsenip tapersersortini qularunnaarsinniassagunarai Ineqi Kielsen naliliivoq. Qinersinermimi kingullermi Kim Kielsen maanna Siumumi siulittaasorisaminit qinerneqarnerulluni 1845-nik taaguunneqarpoq. Tamannalu attaveqaatigissaarnerminik aamma nammineq ilisimannilluarneranik takutitsisoq Ineqi Kielsen oqarpoq. Taamaattumillu aamma massakkut politikkikkut inissisimaffimmi nukittoorujussuarmik suli inissisimalluni. Naak Kim Kielsenip maanna inissisimanerani naliliinermi allatut periarfissaarunneq arlaleriarluni oqaatigineqaraluartoq, taassuma politikeritut misilittagartunera eqqaamaneqartariaqartoq KNR-ip politikkikkut naliliisartua isumaqarpoq. Taamaammallu naalakkersuisooqatigiit oqimaalutagassaat arlaqartut ilanngullugu oqaatigalugu. Tassa naalakkersuisooqatigiinni aamma Kim Kielsen qanoq inissisimanera massakkut nalilersortussanngussavaat. Aalisarnermut inatsit iluatsissavarput, iluatsissanngippalu Kim Kielsen qanoq iliussavarput. Taamaattumik oqimaalutagassat uani arlaqartorujussuanngorput aamma Kim Kielsen politikkikkut inissisimaffia nukittummat. Aalisarneq pillugu Inatsisartut inatsisissaatut siunnersuut maajip arfineq-pingajuani aappassaaneerlugu oqaluuserineqassaaq. Maajillu 16-ianni pingajussaaneerlugu oqaluuserineqassaaq. Inuit Ataqatigiit ileqquusumik ataatsimeersuarnissaat Aasianni juulip 20-ani 21-anilu ingerlanneqassasoq partiip nittartagaani paasissutissiissutigineqarpoq. Toqqammaveqartussaammat. Ataatsimeersuarnermi partiip immikkoortortaqarfii qinikkallu ukiuni tulliuttuni pingasuni naalakkersuinikkut anguniakkanik aalajangersaassapput. Inuit Ataqatigiit siulersuisuunerinik aamma qinersissallutik. Akisussaqataasutut. Partiip siulittaasua Múte Bourup Egede siulittaasutut qinigassanngorteqqinniartoq Sermitsiap nittartagaani allaaserineqarpoq. Partiipput. maanna naqqiissuteqalaassaagut. Tuluit Nunaanneersup Mike Keenip Tasiilamiinnera pillugu ilanngutassiami ippassaq oqaatigaarput Aviaja Lyberth Houmann Pinngortitaleriffimmeersuusoq, tamanna eqqortuunngilaq, ilissi Matusarfimmeersuusorli erseqqissaatigissavarput. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Qaqortup eqqaani nanoq ima qanitsigitillugu ippassaq assilisaqattaarneqartoq, immamiittorlu umiatsiamiit attuuaneqartoq Inuit Attaveqatigiiffiani Facebookimi malinnaasut arajutsisimanavianngilaat. Tamannali inerteqqutaammat politiilersuussisoqarpoq. Ippassaq ualisoq Qaqortumiit kilometerit arfineq-pingasut kangimut ungasissusilimmi nanoq una anginngitsoq sikup qaavaniittoq alutorsaatigineqaqisoq Qaqortormiorpaaluit takuniaasut Facebookiminni takusassiaqattaarpaat. Sunuannerpoq. Aqqa Berthelsenikkut nulianilu umiatsiamik takuniaasut ilagaat. Alutornaqaaq uumasumik qanimut takulluni. Tamannami sinnattorujuaannarsimavaa. Takorusuttuaannarsimavunga nanumi qanimut, taanna pingaarnerpaavoq kujataaniinnitsinni. Aqqa Berthelsenikkut nannumik qanimut takuniaanertik pillugu politiilersuunneqarsimanngillat. Nanorli meterialunnguanik qanillitigisinnaasimavaat. Uagut qaninnerpaagatsigu immaqa 4-5 meter missaaniippoq. Nanoq naluttoq umiatsiamiit attuuaneqartoq Facebookikkut aamma saqqummersinneqarpoq. Taannalu maanna takuneqarsinnaanngilaq. Suu, tassa tusarparput ilaasa attorsimagaat. Tunup kujasinnerusortaani nannunik takornariartitsisinnaaneq Namminersorlutik Oqartussat siorna ammaaffigaat. Taamani uumasut illersorneqarnissaat pillugu inatsisiliortoqarmat ilaatigut nanoq minnerpaamik 200 meterisut ungasissuseqartariaqartoq malitassaqarpoq. Tamannalu Qaqortup eqqaani nannumik ippassaq takornariat ilisimasimanngilaat. Ilisimanngilara qanillivallaarsinnaaneranik aatsaat ullumi tassami. Pisup aqaguani aatsaat takuara 200 meter tassami imaanngilaq qaninnerpaasinnaallutigu. Nanoq qanillivigineqartarsimasoq pillugu politiinut nalunaarutiginnittoqarmat tamanna massakkut misissuiffigineqartoq politiit pigaartuini pisortap Preben Kleistip uppernarsarpaa. Ippassaq saaffiginnittoqarmat suliassamik ammaanikuuvugut taava misissuivugut maannakkut. Taavalu suliassamik oqaaseqarsinnaanngilanga misissuineq ingerlagami suli. Nanorlu pillugu unioqqutitsisut ima pineqaatissinneqarsinnaapput. Akiligassiissutigineqarsinnaavoq taavalu arlaleriarlutit unioqqutitsisimaguit arsaarinnissutitut tiguneqarsinnaalluni ukua sakku atorneqartut imaluunniit umiatsiaq. Tamannalu nannumik meterialuinnarnik qanillisimatigisup tulliani nanumik takussagaluarani eqqaamasariaqassaneqarpaa. Tassa paasivarput. Qaammatit marluunngitsulluunniit ingerlaneranni nannut pingasut Qaqortup illoqarfiani ungasinngisaanilu maanna naammattoorneqareersimapput. Kujataani nannuttassat ukiumut sisamat tamakkerneqareermata maanna pisaqartoqarsinnaanngilaq. Nanorli inunnik uumasuutinillu soorlu savanik ulorianartorsiortitsippat Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfimmut qinnuteqaqqaarluni pisarineqarsinnaavoq. Timmissat nualluuttaat uumasunut allanut tuniluutilersinnaanera allaallumi inunnut siaruaasinnaanera aarlerinaateqartoq Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffiat WHO sisamanngornermi taama mianersoqqussuteqarpoq. Timmissat nualluuttaat 2020-mili tuniluutilermalli timmissat millionilikkuutaat toqunerannik kinguneqarpoq. Nappaat uumasunut allanut tuniluusinnaasorineqanngikkaluartoq savaasanut nersussuarnullu siammarluni tuniluuttoq sapaatip akunnerata siuliani paasineqartoq WHO-mi immikkut ilisimasalinnit tupigusuutigineqarpoq. Taamaammallu virusip allanngorsinnaanera taamatullu inunnut siaruaasinnaanera WHO sinnerlugu ilisimatusartuunerup Jeremy Farrarip ernummatigaa. Iran Israelillu akerleriissuteqarnerisa kangia qiterlermi sorsuttoqalerneranik kinguneqaratarsinnaanissaa EU-p siuttuisa ernummatigaat. Aaqqiagiinngissutit sakkortusiartunnginnissaat sulissutigisariaqaraat EU-mi nunat naalakkersuinikkut siuttui pingasunngornermi ataatsimiinnerminni kingorna kaammattuutigaat. We condemn this attack. Iranip Israelimik saassussinera EU-p assuaraa. Iranimut pillaatitut iliuuseqarniarluta isumaqatigiippugut. Tamannalu oqariartuut erserissoq oqariartuutiginiarparput, sapinngisarpullu tamaat atorlugu sakkutuujunngitsunut aamma illersuiniarpugut. Iranip Israelillu akerleriissuteqarnerit annikillisinneqarnissaat EU-p USA-tut taamaasilluni annikillisinniarsaraa. Umiarsuarnermik nuannarisaqartuuguit maani nerinikuusimassagunarputit. Sarfaqittuk aappaagu aggustimi Qaanaamut ataasiartumik misiliilluni angallassisussanngorpoq. 90-ikkunnili umiarsuarmik taavaniittoqarmat Arctic Umiaq Linep pisortaa Jens Jakob Sandgreen qilanaarpoq. Ittup ataani Iklusuit. Jens Jakob Sandgreenip Sarfaq Ittummi nuannarinerpaasanitikkuareermagu Sarfaq Ittuup nunatsinni nalinginnaasumik angalaffigisartagai ima taakkartorpai. 2024-mi, 2025-milu nalinginnaasussaavoq Nanortaliup Uummannallu akornanni sapaatip akunneri marlukkaarlugit siumut utimullu ingerlaartarnissaa. Umiarsuup aappaagu aggustip qaammataani misiliummik angalanissamini maanna angalassaaq. Kullorsuarminngaanniit Qaanaamut, Qaanaaminngaanniit Siorapilummut uterlugulu. Misiliutitullu angallaviusussaq nuannaarutigineqarpoq. Uppernanngingajapporluunniit. Taamaattumik tikittoqarneq ajorami. Qaanaamut. Qaanaarmiullu kisimik qilanaanngillat. Qilanaartorujussuuvugut sivisulaamik eqqartornikuuarput. Kingullermik Qaanaaliarpugut 90-ikkut naajartornerani. Taamanikkut umiarsuaq ulikkaavilluni ulikkaaqqilluni Qaanaaliarpoq. Isorliunerusullu tikinneqartarnissaat aamma pingaartinneqarpoq. Hallo. Immitsinnut eqqaamatilaarusulluta aamma Ilulissap avannaani inuuffinnik ulikkaartoq eqqaamasassagut najugassagullu. Muuseq atorlugu umiarsuaq aqunneqartarpoq. Umiarsuup ataasiinnaanera ungasissumullu angalanissamut mikivallaarmat Qaanaamut misiliutitut angalanissaa ataasiartumik misiliutigineqaqqaarallassaaq, aliannaartitsilaarnissaalu qularutigineqanngilaq. Marlunnut tulluarsagaavoq, uagut nunaqavissut aliannaariartorusuttut, imaluunniit atsaavissuaq tikeraariartorusuttut. Taavalu takornariat misigisaqariartorusuttut. Paamiut. Sineriak tamakkerlugu aqqut taanna ilaaffigineqarsinnaavoq, sumiiffillu apeqqutaalluni aki assigiinngilaq. Arctic Umiaq Linellu pisortaata siumuinnaq angalanissamut akimik ima assersuusiorpoq. Ilulissaninngaanniit Qaanaamut akia 6300-mik akeqarpoq. Tassani ilaavoq Uummannamiinneq akunneri arfinillit, Upernavimmiinneq akunneri arfineq-pingasut, Kullorsuarmiinneq akunneri pingasut, taavalu Qaanaamut apissinneq. Tamannalu periarfissaq Qaanaarmiunut aamma allatut misigititsissaaq. Tassa taakkua aamma inuit. Inuunni taamaattunik takukutanneq ajoratta ukua takornariarsuit, umiarsuarsuit kisimi tamaaniillatsiartarput ullut affaannaa imaluunniit ullut ilaannaa. Tassa taakkua takunerusaratsigit pissanganassaaq assut taakkua ilaasorisassaat kikkuunersut. Qaanaamut umiarsuarmik aqqut misiliiffiusussaq aappaagu iluatsilluassappat aammaarluni 2026-mi ataasiaqqinnissaa Arctic Umiaq Linemiit oqaatigineqarpoq. Taama naggasiuteqarluta silassamik ilimasaarut tullinnguuttoq oqaatigiinnassavara. Silassartoqareeriarpat Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, tassanilu soqutiginarluinnartoqarpoq, tassami ilaatigut nujalerisut nutsatta sananeqaataanut tunngasunik allanillu soqutiginartunik oqaluttuutissavaatigut. Taakkuinnaanngillalli sikukkut biilertarneq ujaqqanillu silisisartoq aamma takusaqarfigissavagut. Illeq isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.